Менің атаулы ағашым. Тайынша ауданының белсенді жастары осындай атаумен акция өткізіп, қаланың кіреберісіндегі нысандардың жанына көшет екті. Барлығы 20 ағаш отырғызылыпты. Әрқайсының тұсына белсенді жастардың аты жөндері жазылған. Қыз жігіттер дәстүрге сай осында жиі келіп, су құйып тұрулар керек. Бұл шарадан кейін айнала қоқыстан тазарылыпты. Егіске Петропавлдың ресурстық орталығы мен жасыл елдіктерде атсалысқан.